Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg cov mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los piav ib zaj dab neeg phim nyuj vais hem neeg txaus ntshai. Zaj dab neeg no thaum ntawd kuv twb loj lawm, hnub nyoog 78 xyoo. Yog li no kuv yuav muab tham tso rau saum huab saum cua rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tsoom tij cov mloog tau mloog ua kev lom zem, mloog ua kev paub lo lub caij lub nyoog. Yog li ntawd nej los nrog kuv mloog zaj dab neeg no thaum pib txog rau thaum xaus, seb tus dab phim nyuj vais no ho yuav hem neeg txaus ntshai npaum li cas. Yog li ntawd, yog li no xyoo ntawd yog 1953, peb tseem nyob teb chaws Nyab Laj lub zos Loob Has. Kuv txiv thiab txiv ntxawm lawv tseem kom peb mus luaj teb nraum kwj ha los yog hav fib xeem es mus luaj ib thaj teb nplej no, ces peb mus ua tau ob peb hnub lawm ntag na. Ces hnub thib plaub ntawd peb rov qab mus luaj dua no ces peb mus luaj tav su dua, noj su tag ntawd ces kuv txiv rawm mus tom hav nroj. Kuv txiv mus tom hav nroj los ces kuv txiv rawm hais rau kuv tias, Ob, me tub, ib tsob txiv tom kwj ha tom mas mab noj tiag tiag li. No ces kuv tias, Es txiv dab tsi? Txiv kua mis os. Lub caij ntawd ces txiv kua mis tab tom siav siav mab noj noj thiab. Ub, me tub, ib chim koj niam lawv mus tsev tso es no wb pw tso es no wb mus zov tsob txiv kua mis tod, mab tuaj ces wb tua. Kuv tias, Ua li los ua li no rau kuv txiv ces ib pliag kuv niam lawv los mus tsev tag lawm, ces kuv txiv wb tseem los npaj hmo noj lawm thiab ntag lauj. Thaum ntawd twb 5 moos tawm lawm, ces wb los npaj hmo noj, noj tsuag tsuag tag ces kuv txiv mus kwv tau ob peb tug cav taws loj loj rau ntawd thiab. Ib ntsis yog mab tsis tuaj no ces wb yuav los pw es thiaj muaj taws ntes. Ces kuv txiv wb tseem tav ntawm ib nrab teb ntawd rau tom lub kwj ha, tom qhov puag ta kuv txiv mus hav zoov tod los. Ces wb mus txog tod ces nqis rau nram kwj ha tsawv. Ces kuv txiv tias, Txog lawm me tub, txog lawm tso es no koj zaum ntawm lub hauv paus ntoo loj loj no, koj zaum no tso es kuv zaum tom ntej no zog es ib pliag no seb mab puas tuaj es koj txhob nti nti na no rau kuv. Ces kuv tseem zaum, zaum lawm ntshe tau li ntawm 20 tawm nas this lawm ces no kuv nkees nkees, kuv nkees nkees kuv tab tom rua rua los ces kuv pheej ib rau niag tsob niag hauv paus ntoo loj loj ntawd, tsob ntawd ntshe ntoo zaub kig ntag, loj loj ntawd ces kuv nyuam qhuav ib zoj ces ua ciav muaj ib lub suab quaj soob soob tsawv tsawv, quaj nkag nkag pob ntseg tag zog quaj no pem taw tsua tuaj, es pem cov hav zoov loj loj pem tuaj ces kuv, Ub txiv, txiv. Txiv teb tias, Dab tsi? Kuv tias, Dab tsi quaj quaj no? Kuv txiv tias, Noog taub xwb no rau kuv. Ces kuv qhuas ntshe noog taub tiag no. Ua cas ntsiag zog no xwb tam sim rov qab quaj, hav ntxhe ntws nrov loj zog tuaj lawm, ze zog thiab, rov quaj txaus ntshai zog suab thib ib pas tas thiab. Ces tam sim rov qab quaj kiag ntawm no, wb pem toj zog no nkaus twb nyob kiag ntawd lawm no quaj no nkaus twb hnov hnov ua pa ntawd lawm. Thaum no ces npuaj rau rhuav qhauv thiab ces kuv tias, Txiv, tsov no ces kuv txiv tias, Nyob twj ywm no ces kuv txiv sawv rov rhuav tod los ntag. Kuv txiv tias, Pais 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 tsev no xwb ces kuv mam li nco kiag ntshai tias tsis yog noog plaub lawm, kuv txiv dag kuv xwb no ces kuv txiv rub kiag kuv sab tes ces wb los tom kwj ha tod rau tom tsev tom no ces nkaus kuv twb tsis nco qab rhais ruam los xyov tsis nco qab ua li cas ces twb tos nco twb txog tom no lawm. Ces kuv txiv muab kuv luag los mus ces ceev li ceev xwb ces wb los txog ntua tom qhov cub tom no ces taws twb tuag kug tag ces kuv txiv rov qab los tsij tsij cov niag taws ntawd rau, tsij tsij cov tw taws ntawd rau ces niag dab phim nyuj vais ntawd mas tseem quaj mas kev quaj kev dhua qhauv, cuag cov maum npua dhua qhauv tom kwj ha tod tuaj. Ces kuv tias, Txiv, tsis tau luag pw no ces kuv txiv tias, Tsis ntshai no. Ces kuv txiv lub suab hais tias tsis ntshai no ntsiag zog xwb lauj. Ces nkaus rawm siv li quaj kiag pem kab teb pas tas peb luaj luaj pem thiab lauj. Rawm siv no tas zog ntawd thiab lauj. Ces kuv, Txiv, cas nkaus los ntawd lawm? Kuv txiv yeej tsis teb kuv li. Ces kuv txiv rawm siv mus khaws nkaus txiv rab phom tom ntug cub ntawm luag puas ntoo txiv muab ib ntawd. Ces kuv qhuas ntshe kuv txiv khaws yav tua niag phim nyuj vais ntawd pem no. Ces kuv ntsia loo pem ces kuv txiv twb los vuag kiag kuv sab tes xis tias, Pais tsev no xwb ces thooj txhij lo lus ntawd xwb ces thaum ntawd taws twb ciaj lam thab lug na. Ces thooj txhij lo lus ntawd xwb ces, yawg, kuv txiv muab kuv luag nce toj ces ceev li ceev xwb ces tos nco ces wb twb txog ntua puag saum laj saum no ces xyov yeej tsis nco qab sab li. Tiam sis mas xuas kiag yus ib ce no ces yus tej ris tsho no ces ntub du lug ho npliag nplaws ces kuv txiv ces sab li sab xwb. Xyov kuv txiv ntshai niag dab phim nyuj vais ntawd kuv txiv xyu los xyov kuv txiv muab kuv luag nrad los kuv sab xwb ces wb mam li tav ntawd rau tom roob tom no ces mam nqis los rau hauv peb lub zos. Ces los txog tsev ntshe kuv niam lawv twb noj hmo tiav tag lawm, lawv twb pw ntsiag tag lawm. Ces mam los khob khob rooj ces niam mas tias, Thaub neb los no ces kuv tias, Aw. Wb mam los rau hauv tsev. Kuv niam thiaj tias, Neb tuaj puas laib mab, neb tseem sim los, neb twb tias neb yuav pw no ne. Kuv tias, Yog li, pas tas mas xyov ob tsi hem wb mas quaj nrov li nrov, es quaj li cas lawm no ces kuv tias, Xyov quaj ib yam npua dhua qhauv lauj, quaj twb lub suab mas txaus txaus ntshai xwb no ces no kuv txiv thiaj tias, Neb ntsej muag liab nrob xwb ntag los mas no ces kuv niam thiaj tias, Neb, kuv twb tias kom koj tsij los tsev kom txhob mus yos hav zoov no. Tag li ntawd, hmo ntawd ces kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim. Ces tag kis peb ho mus pauj zog lawm, peb tsis tau mus luaj thaj teb ntawd lawm. Ces ob hnub tom qab peb rov qab mus luaj teb, ces txiv ntxawm los mus ua ib thaj puab peb tom ntej no ces kuj mus luaj tau ob peb hnub lawm thiab, ces peb ho xub luaj tag peb thaj ces peb los tsev lawm. Ces txiv ntxawm lawv hais tias peb twb los tsev ces lawv maj maj, maj maj tsam peb hlawv peb thaj ces lawv tsis hlawv lawv thaj no ces lawv tseem mus pw. Lawv txawm mus pw tom lawv thaj teb, mus pw luaj teb tsuag tsuag kom luaj tsuag kom tas thiab no ces no cov me nyuam tseem los tag lawm, txiv ntxawm cov me nyuam los tag ces tshuav niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv pw no ces nkawd ob tug laus nkawd laj los ces nkawd pw. Ces nkawd pw ces tseem los hem nkawd thiab. Thawj thawj suab ces Nws quaj ib yam li thaum hem kuv txiv wb thiab. Nws ua deb deb puag tid xwb no lawm. Ib pliag zoj xwb ces suab thib ob ces kiag ntawm ntug teb, suab thib peb xwb ces quaj mloog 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 ua cov npua dhuav qhauv ncig nkawd lub qhov cub nkawd pw ntawd luaj teb ntawd thiab no lawm. Ces nkawd ntshai ntshai lauj. Ces tus txiv ntxawm tseem muab rab phom coj los quaj qhov twg tua rau qhov ntawd, quaj qhov twg tua rau qhov ntawd lauj. Ces ua ib hmos kaj ntug ces ntaus siab yau, ces tus dab phim nyuj vais no heev dhau xyov ua puas tau thaj teb no ces cov me nyuam mam tuaj pem tsev tuaj txog, ces kuj tsis muaj dab tsi thiab, sawv ntxov ces nws kuj ntsiag lawm. Ces lawv luaj lawv thaj teb ntawd tag lauj, ces tseem los pib ua mob rau nkawd tus me nyuam me ntawd lauj. Tus me nyuam me ntawd ntshe nyuam qhuav muaj li ib xyoos mas txawj mus kev zog dig no ces tseem pib los ua mob rau nkawd tus me nyuam lauj. Ces nkawd mus ua neeb npaum li cas los hais tias yeej tsis no, nkawd mus ua neeb cuaj tsawv kaum tsawv los hais tias yog tus dab phim nyuj vais ntawd ua. Tus dab phim nyuj vais ntawd los mus nrhiav noj nrhiav haus ho los tshav nkawd, nkawd ho ua heev dhau rau tus dab phim nyuj vais ntawd, tus dab phim nyuj vais tsis txaus siab es nws los lauj plab lauj hnyuv noj tag lawm, ntshe kho yuav tsis zoo no ces lawv ua mus ua los ces tus me nyuam ntawd ib hnub daj zuj zus ib hnub zog ntaug zuj zus, ces tus me nyuam ntawd kuj tau tag lub neej txoj sia. Ces nkawd chim chim, nkawd yeej tsis xav mus ua thaj teb ntawd tau ib xyoos, ces cas pees lub ntuj los lig lawm, sij hawm los dhau lawm, luaj tsis tau thaj tshiab, ces lam mus ua thaj teb ntawd niaj mus thawm xyoo, hnub mus thawm hmo, ces lawv yeej tsis kam pw ua teb rau ntawm lub kwj ha lawv ua thaj teb ntawd li lawm, ces lawv mus rov qab lawm xwb. Ces twb tom qab no xyoo thib ob, ces ho muaj ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj ntawd mas nws yog ib tug hluas nkauj laug lawm, nws phem quav tsawv, ces nws ho nyaum tsawv thiab. Ces nws niam nws txiv lawv, nws tsis haum nws niam nws txiv, tsis haum nws nyab nws nus lawm, ces lawv ua ib lub tsev me me rau nws nyob, ces nws hais tias xyoo ntawd nws mus luaj ib thaj teb pob kws rau nraum lub no kwj ha phib xeem nraud, nws thiaj mus luaj teb thiab, rov qab txog caij luaj teb dua lawm, nws thiaj mus luaj teb ces nws ze ze ntawd ces nws rawm los pw thiab rawm los noj su los nyob hauv peb lub tsev ntawd thiab. Ces no ib hnub ntawd nws thiaj li tau ntim ib sawb nqaij mus, ib qho niag zaub ntsuab mus, es ib pliag yuav muab kib qhov niag sawb nqaij ntawd coj los xyaw qhov niag ntsej zaub ntsuab los laus ntawd noj. Ces tus ntxhais ntawd muab qhov nqaij thiab mov su tso saum peb lub txee, mas peb yeej ua lub tsev teb dog dig, sab nrad ces ua lawj, ho sab pem no ces ua ib theem ces ua ntawm av, ces peb rauv peb lub cub tawg rau ntawm ntawd no, ho sab nrad ces xov xov cov niag las ntoo thiab ob phab ces no ua ciav nws mus luaj luaj teb tav su tshaib plab nws los. Cas nws los nrhiav ces tsis pom nws sawb nqaij li lauj. Ces nws nrhiav mus nrhiav los li npab puas tas kuv sawb nqaij, kuv muab tso kiag ntawm lub tais khwb no na cas tsis pom kuv sawb nqaij li lawm, tshaib plab mus no yuav muab coj los kib xyaw kuv qhov ntsej zaub ntsuab no noj. Tsis muaj roj thiab, kuv qhov zaub ntsuab no los laus yuav cas qab lauj. Nws rawm nroo mus nroo los li ntawd lauj, nrhiav tsis pom lawm ces tsis pom ces tsis muaj roj ces lam muab qhov niag zaub ntsuab no hau tsuag ib iab los ntsw kua txob noj. Nws muab hau tsuag ntsw kua txob noj xwb. Ces nws tias kuv twb muab tso siab npaum no na, twb muab lub tais no khwb kiag zoo, lub tais rawm khwb li qub cas tsis pom qhov nqaij lawm. Ces Nws noj su tag, nws rov qab mus luaj teb. Luaj teb ib chim ntshe tsaus ntuj lawm, 4 moos tawm rau 5 moos ces nws rov qab los tsev. Nws los tu nws tej lauj kaub tais diav es rov qab los tsev tag lawm, kuj tsis pom dab tsi, tsis pom qhov nqaij lawm. Ces tag kis sawv ntxov nws rov qab tuaj luaj teb dua. Ua ciav thaum nws tuaj txog es nws rov qab muab nws lub kawm mov thiab cov mov thau rau saum lub txee, peb lub txee qub dua. Ua cas ntawm lub txee es pom tib sab ko taw neeg dub nciab hov txij ntua ntawm lub rooj hlaub rau nrad, ces yoov ya ntog nqeeg tib sab ko taw neeg xiam leg nruj nreem hov ntsuab xiab ntawd ces nws, Ob, cas ib sab ko taw neeg nyob no no ces tsis tau luag li lauj. Nws tsis tau luag li ces hmo hnub ntawd ces nws tsis luaj teb li, nws khiav kiag rov qab los ces nws thiaj los hais rau peb yawg tias, Ob, yawg, cas hnub no kuv, nag hmo kuv mus luaj teb kuv ntim ib sab nqaij, mus tso ib chim kuv yuav muab kib noj nraum teb sib xeem nraud no, kuv muab kib xyaw kuv qho zaub ntsuab noj no ces muab tso kiag ntawm lawv lub txee ntawd lawm, cas kuv rov qab los ces tsis pom li lawm, kuv nrhiav nrhiav tag tsis pom li lawm, ces kuv tsis laib noj kuv sab nqaij. Ces tsaus ntuj kuv los ces tag kis no kuv rov qab mus luaj teb dua no ces kuv rov qab mus txog nram no lawv lub tsev, kuv muab kuv cov mov su rov qab tso qhov qub no ces cas pom ib sab ko taw neeg lwj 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 dub nciab ho nruj nreem nyob saum lub txee no ces, ob, peb txiv yawg teb tias, Ub, yog li mas yuav tau ua neeb saib lawm no xwb ces txiv yawg los niaj lus tsawg tsawg nws teb tib lo ntawd xwb ces niag ntxhais ntawd rov qab mus tsev lawm ces kuj tsis tshwm sim muaj mob muaj nkeeg rau tus ntxhais ntawd tiam sis mas thaum ntawd los lub teb lub chaw tseem tsis tau thaj yeeb, tseem muaj tsov muaj rog thiab ces peb nyob lub zos ntawd ces kuj muaj dab muaj tsov, muaj tsov muaj rog, peb kwv tij los tsawg thiab ces kuv txiv thiaj coj peb khiav tawm Nyab Laj teb los mus nyob rau niaj hnub tam sim no hauv teb chaws Nplog lub zos Thav Lam, ces peb thiaj khiav los nyob rau ntawm Khej Thab Thaub no lawm. Ces tus dab phim nyuj vais hem neeg txaus ntshai nyob rau lub zos Hav Hib Las, ces los xaus li no. Thov ua tsaug ntau ntau rau nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tsoom tij nrog kuv mloog zaj dab neeg phim nyuj vais hem neeg txaus ntshai. Ua tsaug ntau.